Chwng joto yaphang khorok bai. Hai kheno belai khe naithothok khlaiwi tini jotono kwrwng kuthum wnglaijak. Ang kha khaio norok jotono khatung laijak wngkhana. Sorry, khorokba. Khorokba je khnarwnai. Abo hai kheno jeswk dakti khlaimano aswkno chwng chaitok lai tongo. Tei abo hai kheno chwng belai khe naithothok khlaiwi chwng pailai mankha. Tei chini season wi mankha. Tei borok hai khe Je TTAADC haphangni bisingtwi je Tripura Idol je tini je chengjakna naio hwnmani, omo bobo hai khe chengjaknai, hinkhe je thanai sal kisa swkango je chengjakmani, baksa baksa to kwrai baikha, kwraimani yagulo mane borok bo da taisa select nahar manai, abo kisa swrai swrai lukurokno rwi rwgradi. Puilano joto media person songno belai hambai ma yapharo. Taklai TTAADC bai luajak haino hai Tripura Idol ni season 2 chwng tini grand opening ceremony khlaina thangwi tongo tei swrapsa yagulo panda chengjaknai. Taklai o chwng semani slaibo teibo chwng kaham kuk khlainani chwng chaitoklai tongo tei chini prize money no bo semani slai taklai teibo kwbang kuk wngkha, semano winner ni bagwi 1 lakh tei scooty tongo, taklai 2 lakhs prize money tei logi o kaisa scooty tongnai, tei first runners up hwnkhe 1 lakh, second runners up hwnkhe 50,000 tongnai. Bo thaijwkni je nwng swngmani semano season 1 o je participant khainai je winner wngliya rok, gala round hai khe theater round, karon borok taklai participate khaimani de, oboni bwla na? Chwng swkango chwng press meet ni bising chwng sakhlai rwkha je, semano thangjak gala round jora twi khe chwng taklai accept khlaio. Je theater round o semano je sogwinai. That means chwng semano top 15 no chwng theater round twrangkha. Je o 15 jona je top 15 borok tei taklai o participate khaimaya. Gala round o semano 40 jona tongmani, 40 jona bisingo 15 jona bari khe tei baki 25, 25 jona borok participate khaimani. Abo hai kha. Hwnkhe tini khe bobo hai khe chengjaknai abo? Tini just chwng je taklai je participate khai je swkang baira je form submit khlaijak rok. Tini bo chini last paithak sal form submit khainani. Borokno bo chwng invite khlaikha, borok bo tini oro manjaknai, panda manjaknai. Tang borok tini mungsa borokni activities tongla, borok rwbo rwchagla, borokno sinimung bo rwjagla. Thanaini je top finalist rokno chwng taklai oro borokni khuktwi chwng borokni, borok bahai khe Tripura Idol wngkha, Tripura Idol wngnani swkang borok tamo tongmani tei Tripura Idol wngbaima yagulo borok bahai khe lukurok bai sijak, abo hai borok top 2 ni bisingtwi chwng khwnanai, winner bai first runner up ni bisingtwi tei borok rwbo rwchapnai, panch jona rwchapnai, tei tini chini taklani je judges rok borok bo taklai rwchapnai. Emni thanai yo je tikinai rok mane sab sab phaikhina? Taklai rwchapnai rok. Je semano tikijak rok, chini winner Rupesh Debbarma, Rahel Koloi, Susmita Debbarma, Basrang Debbarma tei Priya Jamatia borok sokpaijak, already sokpaijak. Oro sokpaijak to na? Hwnkhe tini borokni khuktwino rwchapmung mane khlaimani bisingtwi pandano chengjaknai. Bong bisingtwi rwchapmung bo khwnanai, chwng bong bisingtwi kok bo khwnanai. Borok je bahai khe borok semano bwswk kosto khlaina nangkha, tei bahai khe borok tiki kha, tiki mani yagulo lukurok bahai khe sinijak kha, tam tam opportunity mankha, aborok bong khuktwi chwng khwnanai. Sir no jora rwmani bagwi belai belai kheno hambai sir. Hambai, nangno bo hambai.